Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕндыгъд уавӕр Уӕрӕсеимӕ Гуырдзыстоны хсӕн. Политологты хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Бинонты уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады бон куыдӕй нысан кӕнынц нӕ республикӕйы та? Синтезтӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Бестауты Андреймӕ тренерыл цытимӕ ӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитетимӕ иумӕ абоны стӕм июлы оперативон фӕдагурӕн куыст кодтой ӕмбӕстаг Липин Сергей Георгийы фырты ныхмӕ баконд уголовон хъуыддаджы фӕдыл. Ууыл дызӕрдыг цӕуы паддзахадыл гадзрахатӕй рацӕуыны фӕдыл. Липин Сергей хицӕн рӕстӕджыты куыста нӕ республикӕйы бӕрнон бынӕтты. Развӕлгъау зонӕнтӕм гӕсгӕ уый йе мцӕдисонтимӕ кодтой активон развӕдсгарӕн куыст ӕмӕ уымӕй хастой тӕссагдзинад нӕ республикӕйы ӕдасдзинады хъуыддагӕн. Басгӕрстыты рӕстӕджы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Липимӕ разындис бирӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты, куыд уый архайдта Гуырдзыстоны спецслужбӕты бахӕсмӕ гӕсгӕ. 2007 азы августы хӕсты рӕстӕджы уыдон Гуырдзыстонӕн цы зонӕнтӕ радтой, уымӕ гӕсгӕ агрессор ӕхста бӕрӕг бынӕттӕ. Фӕдагурӕн куыст дарддӕр цӕуы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ахызт ӕрмӕст профессионалон нӕ, фӕлӕ ма адӕймаджы ӕгъдауы сӕрты дӕр. Телеканал Рустави 2-йы комкоммӕ эфиры алӕвӕрды амонӕг Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины ныхмӕ ӕнӕуаг ныхӕстӕ кӕй загъта, уый фыдӕхы ахаст сывзӕрын кодта ӕрмӕст журналистмӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Гуырдзыстоны бӕстӕмӕ дӕр. Ацы хъыгаг цауы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой политологтӕ дӕр. Уӕрӕсе у Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинады фарс, ӕмӕ уыдон никуы уыдысты Гуырдзыстоны сконды. Уӕрӕсе Гуырдзыстоны территоритӕ никуы соккупаци кодта ӕмӕ уӕ афтӕхуыйнӕг президент Саломе Зурабишвили социалон хызӕгы куы фыссы, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе у не знаг ӕмӕ оккупант, уӕд ма уый фӕстӕ сымахимӕ куыд ис гӕнӕн дзурын хорз ахастытыл, загъта ОБСЕ-йы парламентон ассамблеяйы уӕрӕсейаг делегацийы сӕргълӕууӕг Петр Толстой гуырдзиаг телеканалӕн. Уыцы интервьюйы фӕстӕ гуырдзиаг журналисттӕй сӕ иу ахызт ӕрмӕст профессионалон нӕ, фӕлӕ ма адӕймагон этикеты сӕртыл дӕр. Телеканал Рустави двое комкоммӕ эфиры уый загъта ӕфхӕрон ӕмӕ ӕнӕуаг ныхӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины ныхмӕ. Хочу передать огромный, огромный привет нашему большому другу, президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Вовочка, подзаборная. На нашей красивой земле нет места такому. Ӕрдӕг минут ӕнӕгъдау ныхӕстӕ сӕ къахыл слӕууын кодтой ӕппӕт интернет-ӕхсӕнад. Политологтӕ дӕр ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ ӕмӕ банысан кодтой, ацы хъуыддаг кӕй у историйы цы нӕма рцыд, ахӕм цау. Зӕгъгӕ, уый у Гуырдзыстоны ног цӕсгом. Этот человек очень четко говорил, читал все это. Это была заготовка, это было продумано, это было заранее спланировано. Уӕрӕсейы президенты барамындмӕ гӕсгӕ абонӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе Гуырдзыстонмӕ нал ис уӕлдӕфон бастдзинад. Паддзахадон Думӕ та цӕттӕ кӕны сӕрмагонд уынаффӕ Гуырдзыстонӕй сӕнтӕ ӕмӕ минералон дӕтты экспорты ӕрурумын, стӕй Уӕрӕсейы ацы бӕстӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ хынцыны хъуыддаг ӕрӕхгӕнын. 11 азы размӕ Гуырдзыимӕ нӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый уыдис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Абон Гуырдзыстоны хсӕнады знаджы ахастынгӕйӕ зӕгъӕн ис, ацы хабар нӕ кӕй бахаста бирӕ фыдбылызтӕй. Тыбылталан, Коцты Рауль, Хуыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕндӕр темӕтӕм. Сӕ цард ӕмӕ ӕнувыддзинад кӕрӕдзийыл ссис амондджын бинонты цӕвиттон. Сыгъдӕг князь Петр ӕмӕ йӕ цардӕмбал Феврония ӕнгом ӕмӕ хъӕрмуд ахастыл ӕнцой кӕны абоны бӕрӕгбон, бинонты уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады бон. Кӕд ацы бӕрӕгбон нырма ӕрӕджы райдыдтам нысан кӕнын, уӕддӕр не мбӕстӕгты хсӕн дӕр популярон кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Абоны бӕрӕгбоны символ у ромашка. 8 июлы мах нысан кӕнӕм бинонты уарзондзинады ӕмӕ ӕнувыддзинады бон. Ацы бӕрӕгбон махӕн уӕлдай хатт нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны цыфӕнды зындзинады дӕр бинонтӕ кӕй хъуамӕ уой иумӕ. Абоны бӕрӕгбон у уӕлдай ӕфсон, цӕмӕй нӕ бинонтимӕ иумӕ ӕртымбылӕм, кӕрӕдзийӕн зӕгъӕм уарзондзинады ныхӕстӕ, балӕвар кӕнӕм кӕрӕдзийӕн нӕ зӕрдӕты хъармдзинад. Бинонты уарзондзинады ӕмӕ ӕнувыддзинады бон нысан кӕныны хъуыды Уӕрӕсейы фӕзынд 1990 азты Владимиры областы Муромы горӕты. Фӕлӕ къӕлиндары ацы бӕрӕгбон фӕзынд 2008 азы. Кӕд нырма уый ног бӕрӕгбон у, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ссис популярон. Бӕрӕгбон ӕрымных ӕрцыд сыгъдӕг князь Петр ӕмӕ йӕ цардӕмбал Февронийы мысӕн бонмӕ, кӕцытӕ ӕххуысгӕнӕг сты бинонты цардӕн. Ацы бинонты уарзондзинады истори фыст ӕрцыд рагон уырыссаг повести о Петре и Февронии Муромских-ы. Ацы дыууӕ адӕймаджы цард, сӕ ӕнувыддзинад кӕрӕдзийыл ссис амондджын бинонты цӕвиттон. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Петр ӕмӕ Феврони фӕцардысты ӕнгом ӕмӕ мӕлгӕ дӕр акодтой иу бон, 1228 азы 8 июлы. Уырысы чырыстон адӕм кӕддӕриддӕр куывтой ацы дыууӕ сыгъдӕг удмӕ ӕвзӕнгты хорз амонд ӕмӕ бинонты амонды тыххӕй. Бӕрӕгбоны символ у быдырон дидинӕг, риугӕрдӕг, ома абон мах ромашка кӕй хонӕм, уыцы дидинӕг. Ӕмбӕстагон акттӕ нысангӕнӕн управленийы зонӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы дӕр фылдӕр кӕны ног бацӕргӕ бинонты нымӕц. За первое полугодие 2019 года по республике было зарегистрировано 76 актовых записей о заключении брака. Если сравнивать с аналогичным периодом прошлого года, то это на 20 записей актов о заключении брака больше. Что касается разводов, в прошлом году было 28 записей о расторжении брака в первом полугодии прошлого года и в этом году. Этот праздник напрямую связан с деятельностью ЗАГС, потому что повышение устоев и традиций семьи, повышение авторитета семьи является одним из важных аспектов работы. Я бы хотела пожелать в этот день всем счастья, здоровья, благополучия и много детишек. Ацы кадджын бӕрӕгбон ацы аз нысан цӕуы 11-ӕм хатт. Ӕмӕ йӕ кӕд раздӕр уадиссаг ничи зыдта, уӕд ӕй ныр нысан кӕнынц бирӕ фылдӕр адӕм. На мой взгляд, создание семьи является одним из судьбоносных решений в жизни каждого человека. И этот праздник для нас, девушек, на мой взгляд, имеет более важное значение, и сделать его красивым тоже очень важно. Семья для меня это в первую очередь это мои родители, мой брат. Ну, обычно мы не празднуем, но я родителей всегда поздравляю с этим праздником. И Бинонты бахъахъхъӕнын, уарзондзинады ахаст сӕм ӕвдисын алчидӕр хъуамӕ ахуыр кӕна ӕмӕ зона йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Абоны бӕрӕгбон та нын ноджыдӕр нӕ зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕны, бинонтӕ кӕй хъуамӕ уой ӕнгом ӕмӕ хъӕрмуд, кӕрӕдзи фарсмӕ куыд лӕууой цины ӕмӕ тыхсты рӕстӕджы дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Хуыздӕр базонгӕ уыдзысты сӕ равзаргӕ профессийы сусӕгдзинӕдтимӕ. Фидӕны журналисттӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ фидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Студенттӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы зонгӕ кӕндзысты телеуынынады сфӕлдыстадон куыстимӕ. Уыдон сӕ фӕлтӕрддзинадыл цайдагъ кӕнынц сӕ фидӕны коллегӕтӕ дӕр. Абон нӕ телеуынынады кабинеттӕ ӕмӕ студиты змӕлд ис фылдӕр адӕм. Ам паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕн райдыдта практикӕ. Уыдон дыууӕ къуырийы зонгӕ кӕндзысты сӕ равзаргӕ профессийы сусӕгдзинӕдтимӕ. Фыццаг бон уал базонгӕ сты журналистты, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ режиссерты куысты райдиан этаптимӕ. Уыдон сын бӕстонӕй радзырдтой сӕ професси ӕмӕ ӕрмӕг эфирмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Фыццаг рады уыдонӕн фенын кодтой журналисттӕ сӕ ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнын кӕм райдайынц, уыцы бынат. Здесь наши корреспонденты, когда приходят после съемок, пишут свои тексты. То есть после того, как материал отснят, сняты все необходимые кадры, записаны интервью, нужно написать текст, что наши корреспонденты делают ежедневно. Работаем мы на двух языках, на русском и на осетинском, потому что у нас два информационных выпуска. Практиканттӕн ӕххуыс кӕны университеты лектор Ганна Яновская, кӕцы йӕхӕдӕг бирӕ азты куыста нӕ телеуынынады журналистӕй. Самый главный объект, который сегодня мы посещаем, да, для нас, потому что основы телевизионной журналистики мы пришли на телевидение, чтобы посмотреть, как работает телевидение изнутри, увидеть, как делают репортажи девочки, наши студентки, кстати, многие, да. Сейчас мы посмотрим, как запишут нас, как отмонтируют нас. И увидите потом вечером репортаж готовый. Поймете, как делают репортажи, как накладывают голос, звук, обрабатывают. Практикӕ у ахуыры процессы сӕйраг хӕйттӕй сӕ иу, куыд семинартӕ ӕмӕ лекцитӕ. Фӕлӕ практикон ахуыртӕ нӕ баивдзысты чингуытӕ ӕмӕ лекциты райсгӕ зонындзинӕдтӕ. Самое главное правило для журналиста – быть не стеснительным. Не стесняйтесь, задавайте вопросы. В вашем распоряжении целое телевидение. Руководство вам дало карт-бланш. Все у вас. Можете ездить на репортажи, можете задавать вопросы. Фидӕны журналисттӕ сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарынц телеуынынады сфӕлдыстадон куысты процессмӕ. Сӕ зӕрдыл дарынц журналисттӕ ӕмӕ техникон службӕты кусджыты ныхӕстӕ ӕмӕ амындтытӕ. Корреспондент дӕр босӕмбойдонч, ма шолома са репортаж соразын бойдонч, ма фитджогыр босанч мохма. Са флешконам раттын, чилинам кассет бохӕссын. Бох проект бойгом кӕнын бойдам, шикодыртӕ сисын бойдонч, горӕтудон бокалын бойдам компьютеры. Сты уже дарддӕр осӕмбойда с помощью сеть, сеть хуыйны. Автомаултыл алкӕш компьютерӕн дӕр уже мӕнмӕ доступ, ма сӕ шикодыртӕ хъӕм бойдодон райсын бойдонч, ма сидӕссӕ куыст кӕнч дарддӕр. Практикӕйы фыццаг бон студенттӕ телеуынынады кусджытӕм лӕвӕрдтой цы фарстатӕ цымыдис кодтой, уыдон ӕмӕ райстой бӕстон дзуаппытӕ. Корреспонденцион катайкур бошам, сӕ кадртӕ бакалынч загоны мах сӕ уырдыгӕй райсӕм, лыгтӕ сӕ кӕнӕм, басӕттӕ сӕ кӕнӕм. Стӕй корреспондент йӕхӕдӕг ӕрбахизы, синхрон тадихтӕ кӕны мӕ голос дӕр бафӕрсы мӕ, уымӕ гӕсгӕ репортаж ссӕттӕ кӕны. Студентон аудиториты бӕсты телеуынынады студитӕ, ахуыргӕнӕн чингуыты бӕсты монтажгӕнӕн компьютертӕ, эфируадзӕн ӕмӕ уацхӕсджыты кабинет. Уымӕй дарддӕр цалдӕрӕй нӕ журналисттимӕ бафӕлвӕрдтой телевизион сюжет смонтаж кӕнын. Даже сегодня нам на телевидении показали очень много интересного, как люди работают, суета, это все очень нравится, такая активная жизнь. Надеемся, что в скором будущем будем работать тут. Студенттӕм сӕ фидӕны профессимӕ зонгӕ кӕныны хъуыддаг сӕвзӕрын кодта стыр цымыдис ӕмӕ загътой, алы бон дӕр стыр ӕхсызгонӕй кӕй цӕудзысты практикон ахуыртӕм. Профессия журналиста я выбрала по своей воле. Мне очень нравится эта профессия. И после окончания летней сессии у нас началась практика. Сегодня нам показали очень многое интересное. И надеемся, что мы в дальнейшем будем работать здесь. Умфарсы сызеон фасцен, стейде форстфада мама марошетта, маденез дагулос ссыгъдӕг кодтон. Фидӕны журналисттӕ ма бафӕлвӕрдтой авторон текст бафӕрсын сӕрмагонд кабинеты. Бузныджы фыстӕджытӕ схорзӕхджын кодта Ханты-Мансийскы ӕвзонг ӕмбӕстӕгты. Ссыгъдӕг ӕй кӕнын ӕмӕ репортаж смонтаж кӕнын. Нам тут все показали, все достоверно объяснили. И вот сейчас я начну пробовать что-то делать. Студенттӕ практикӕ ахӕсдзӕн дыууӕ къуыри. Уыцы рӕстӕджы уыдон ахуыр кӕндзысты журналисты профессийы сусӕгдзинӕдтыл. Райсом та уыдон фыццаг хатт нӕ журналисттимӕ ацӕудзысты изӕры ног хабӕрттӕн репортажтӕ исынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Хъайтарты уынгыл цыппӕрӕм хисӕрмагонд хӕдзармӕ горӕты администрацийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ аразынц канализацийы хӕтӕлтӕ. Ныры онг ацы хӕдзармӕ коммуникацитӕ уагъд нӕ уыдысты. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕмӕ сӕ фӕуыдзысты ӕртӕ боны ӕмгъуыдмӕ. Дунцӕм бауагътам сыгъдӕг розмӕ, розам канализация. Оши куыстытӕ мах бойттам кӕнӕ набор. Город администрация поручение наше переулок канализация не конечно рисмасрам божан канализация. Я расстояние в июле 60 метров. Азы кӕронмӕ бӕстыхай лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис эксплуатацимӕ. 160 сывӕллоны райзӕрдӕ уайдзысты ног нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ног сабидонмӕ. Объекты арӕзтадыл кусы бынӕттон подрядон организаци ӕмӕ сӕ ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы горӕт Цхинвалы. Уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕронмӕ. Рӕвдауӕндон йӕхимӕ райсдзӕн 160 сабийы. Уый арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ацы бӕстыхай инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы сывӕллӕтты раздӕры цӕхӕрадоны бынаты, кӕцы ныппырх 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Ацы бонты аразджытӕ ӕрывналдзысты уымӕн йӕ агъуыстӕн бӕрзынмӕ. Завершится кладка стен. Сейчас будем монтировать кровлю. Рассчитываем до конца месяца завершить кровельные работы. Одновременно ведутся сантехнические работы, электромонтажные работы и штукатурные работы. На территории садика будет 8 игровых площадок для детей. Садик рассчитан на 160 мест. Суворовы уынгыл арӕзтцӕуӕг рӕвдауӕндоны арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 150 милуан сомы ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕронмӕ. Ӕдӕппӕт ам уыдзӕнис 160 сывӕллоны ӕмӕ дихгонд уыдзысты аст къордыл. В садике будет, ну, дизель-генератор, пожарные резервуары, столовая, спортзал, музыкальный зал и 8 групп на 160 мест. Объекты арӕзтадыл кусы бынӕттон подрядон организаци «Престиж». Уый раздӕр дӕр сарӕзта цалдӕр социалон нысаниуӕджы объекты. Уыдон нымӕцы нӕ горӕты чысыл базар ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, Ленингоры поселочы ӕмӕ Хъорнисы хъӕуы скъолаты агъуыстытӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис 18 скъолайы агъоммӕ уагдоны, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фаг кӕнынц ӕмӕ нӕ хицауад кусы уыдон нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Есть садики, которые перегружены. Но чем дальше перегруженность уменьшается. Вот с открытием нового детского садика несколько детских садиков перегруженность уменьшилась. И за счет этого там уже теперь хорошо. Ну, сейчас строится новое дошкольное образовательное учреждение по улице Суворова. Естественно, какие-то дошкольные учреждения тоже перегруженность уменьшится. И, наверное, чем дальше еще будет строить детские сады, тем лучше будет насчет этого. Ӕрӕджы вокзалгӕрон уынджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ноджыдӕр иу сабидоны агъуыст. Иу скъолайы агъоммӕ уагдоны арӕзтад та хаст у 2025 азы инвестицион программӕмӕ ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Царзы микрорайоны. Чертхъоты Регинӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хъӕлдзӕгӕй арвитдзысты сӕ улӕфты рӕстӕг. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат ис хорз уавӕрты сӕрдыгон лагерь «Фарны» баулӕфынӕн. Уыдон ам ссардзысты ног ӕмгӕртты, зонгӕ кӕндзысты Дзауы районы алӕмӕттагдӕр бынӕттимӕ, афтӕмӕй пайдаимӕ арвитдзысты сӕ рӕстӕг. Сывӕллӕтты афӕндараст кӕнынмӕ абон ӕрбацыдысты куыд сӕ ныййарджытӕ, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Цхинвалы театралон фӕзуаты 11 сахатмӕ хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕмбырд кӕнын байдыдтой сывӕллӕттӕ, цӕмӕй ацӕуой сӕрдыгон лагерь «Фарн»-мӕ, кӕцы байгом Дзауы скъола-интернаты. Лагеры сывӕллӕттыл сӕмбӕлд Дзауы районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Битеты Мария. Уый ӕгас нӕм цӕуты ныхӕсты фӕстӕ ӕвзонг улӕфджытӕн загъта хорз баулӕфыны фӕндиӕгтӕ. Желаем, конечно, приятного отдыха, чтобы дети набрались сил, здоровья для новых успехов в учебе. Сывӕллӕттимӕ уагъд ӕрцыд ӕмбарынгӕнӕн куыст лагеры сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уыимӕ. Радзырдтой сын боны фӕтк ӕмӕ график, стӕй сӕ базонгӕ кодтой сӕ раздзогтӕ ӕмӕ улӕфӕн лагеры иннӕ персоналимӕ. Ӕхцайы ахуыргӕнинагӕн фадат фӕцис сӕ сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕджы иу хай пайдаимӕ арвитын. Ӕнкъард кӕныны рӕстӕг сын нӕ уыдзӕн. Дыууӕ къуыри сӕм карантимӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты хъӕлдзӕгӕй. Сывӕллӕттӕм разӕй цы цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг программӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй сын радзырдта лагеры организатор Бибылты Мальвинӕ. Первые дни у нас будут моменты знакомства в игровой форме. Дальше у нас будут моменты командообразования, это вторые, третьи дни. А дальше у нас идут познавательно-развлекательные мероприятия абсолютно. То есть у нас лагерь будет рассчитан и с походами, и с экскурсиями. И надеемся, детям будет интересно. Лагеры сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ улӕфты рӕстӕг ӕрвитой цымыдисон ӕмӕ пайдаимӕ. Ам уыдон цӕрынц райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг хатӕнты, уынджы та сын арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд улӕфӕн зона ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ. Афтӕ ма сын бон цыппар хатты араздзысты хӕрзад хӕринӕгтӕ. Райсом райдыдтам нӕ куыст. Завтракмӕ нӕ уыдис, уымӕн завтракмӕ нӕма не рбастӕн. Обедмӕ сӕттӕ кӕнӕм. Первый сынуши, второй макароны с подливой, третий салат, салат помидор и огурцимӕ, цыппӕрӕм та суп. Ацы бон сывӕллӕттӕн уыд ӕцӕг бӕрӕгбоны хуызӕн. Уыдонӕн сӕ цӕсгӕмттыл хъазыд хъӕлдзӕг мидбылхудт ӕмӕ не мбӕхстой сӕ циндзинад, уымӕн ӕмӕ сӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕцӕгӕйдӕр цымыдисон рӕстӕг. Абон ӕрбацыдтӕн лагермӕ, мӕ зӕрдӕмӕ уже тынг хорз цӕуы. Уый размӕ ма уыдтӕн Къуайса лагеры ӕмӕ Гуфта лагеры, уым дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ссардтон дзы бирӕ ӕмбӕлттӕ, базонгӕ стӕм, нӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвыстам. Ас лагеры дӕр мын бирӕ зонгӕтӕй, фӕлӕ ныр базонгӕ стӕм нырма ноджы мӕ гӕсгӕ ас аз дӕр, ас лагеры мӕ рӕстӕг дӕр арвитдзӕн хъӕлдзӕгӕй. Кӕд сывӕллӕттӕ лагеры нырма цалдӕр сахат уыдысты, уӕддӕр сын бантыст сӕхицӕн ног ӕмгӕрттӕ ссарын ӕмӕ ныр хъӕлдзӕгӕй ныхас кодтой сӕ кӕрӕдзиимӕ, хъазыдысты алыхуызон хъӕзтытӕй. Социты Фатимӕ, Харебат Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны ис бирӕ курдиатджын спортсментӕ ӕмӕ сӕм хъӕуы фылдӕр хъусдард аздахын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у хъӕбысхӕсты тренер Коцты Тамерлан. Уымӕн абон йӕ хъомылгӕнинаг Европӕйы первенствойы уӕлахиздзау Бестауты Андрейыл спорты галуан Олимп-ы ӕмбӕлдысты цытимӕ. Спортсмен ӕмӕ йӕ тренерӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕ. Церемони уыд нӕ исӕн къорддӕр. Ӕвзонг, курдиатджын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та йӕ разӕвӕры бӕрзонд нысӕнттӕ ӕмӕ цӕмӕдӕрсгӕ цӕуы. Спорты галуан Олимп-ы абон кадджынӕй ӕмбӕлдысты хъӕбысхӕстӕй Европӕйы первенствӕйы уӕлахиздзау Бестауты Андрейыл. Андрей уӕлахиздзау ссис ӕстдӕсаздзыд спортсменты хсӕн. Италийы чемпионатмӕ уый йӕхи рагӕй цӕттӕ кодта, бахардз кодта бирӕ тыхтӕ ӕмӕ йӕ фӕстиуӕг дӕр ссис раппӕлинаг. Уый фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕуджытыл. Сейчас фыдӕбонмӕ сейчас терпение хъӕуы. Куыд тренер, афтӕ учениктӕ, афтӕ сӕмӕ чтобы достичь таких высоких результатов. А тем более поехать и блестяще выступить, это, то есть, большое достижение и праздник для всех. Нам предстоит еще много труда, то есть взрослые там помогли, он совсем другая конкуренция, это совсем другие условия. Больше труда, больше усилий, ну и терпения. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы директор Тыбылты Гамлет бузныджы ныхӕстӕ загъта тренер ӕмӕ спортсменӕн сӕ ӕнтысты тыххӕй. Мах стыр бӕрӕгбон. Мӕ бӕрӕгбон стут мӕнӕ сымах, уӕ тренеры. Мӕ Тамерлан Хаджимурович стыр бузныг дӕн, стыр бузныг. Ахӕмты схъомыл кодтай, ахӕмты хъомыл кӕныс. Мӕ хорз ныцӕстӕ сымах, мӕнӕ ӕрстӕгтӕ загътой, миртӕ сатмӕ кӕнӕн. Английский медальтӕ сатмӕ кӕнӕн миндаримӕ. Андрейы хуызӕн спортсментӕ кад кӕнынц райгуырӕн Ирыстонӕн ӕмӕ уый арфӕйаг хъуыддаг у. Ацы хъуыддаджы та стыр у тренеры куыст ӕмӕ сӕ хайбавӕрд. Уыдонӕй сӕ иу Коцты Тамерлан. Растдӕр уый тренировкӕ кӕны Бестауты Андрейы йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Тамерланы хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ис бирӕ курдиатджын спортсментӕ ӕмӕ сӕм хъӕуы фылдӕр хъусдард здахын. Ис кӕстӕртӕ, уыдон ӕрмӕст взрослые бестаевӕнесты, фӕлӕ дюм ис бирӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ лӕгсагӕ дӕр золмӕ босӕмӕджы. Ома ай талантливый дӕр мӕ кӕуыл хъӕуы кусын. Нӕхъӕн Хуссар Ирыстон, нӕхъӕн ӕз ӕрмӕст ивзолайнӕ зон. Дай Бог мӕ алаз дӕр хотя бы ахӕм участниктӕ ссом биртӕ Европӕтӕ. Нӕ республикӕйы хъӕбысӕйхӕцджытӕ арӕх райсынц хайад республикон ӕмӕ дунейон турнирты ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕрыздӕхынц уӕлахиздзаутӕй. Ацы хъуыддаджы сын стыр ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны спортивон хъӕбысхӕсты федераци йӕ президент Тедеты Дзамбулаты сӕргълӕудӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕбысхӕсты сӕйраг тренер Тедеты Дзамбулаты номӕй Бестауты Андрей ӕмӕ йӕ тренер Коцты Тамерланӕн радтой ӕхцайы премитӕ. Цӕмӕй на самом деле схъомыл кӕнай, ученикты схъомыл кӕнай, гыццылӕй цӕрай сӕттӕ кӕн. Стӕй определенный возраст юношата, юниорта, молодежь, стӕй взрослый там. Дай Бог там им это не степени, абон ше энтузиазмимӕ кусыс, фыдӕбон кӕныс, дӕ фыдӕбон дын алчидӕр мах ценим на самом деле. Дарддӕр дӕр продолжать кӕнай афтӕ дӕ фыдӕбӕттӕ. Коцты Тамерлан бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы минӕвӕрттӕн сӕ ӕрвылбонон хъусдарды тыххӕй. 13 числа мы въезжаем в город Сочи, и там у нас будет двухнедельный сбор. Вот после этого сбора у нас Зассе Арсамак в составе команды Российской Федерации будет выступать в городе София в Болгарии. В первенство мира среди юношей. А в основном планы все те же, то есть будем работать, и у нас есть и другие хорошие ребята, с которыми надо работать. Хочется поблагодарить Федерацию спортивной борьбы Южной Осетии во главе Джамбулата Ильича Тедеева вот, за оказанное внимание. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ архайд ууыл нӕ фӕцис. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц радон чемпионаттӕ ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй та ноджыдӕр барухс кӕной нӕ спортуарзджыты зӕрдӕтӕ сӕ ӕнтыстытӕй. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.